Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Rasulina Muhammadin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Selamu aleykum aziz ve ürmetli cemaat. Sizlernen bugün namaz aqqında subetleşecekmiz, Alla qısmet etse. Ve hutbemiz de namaznen alâqalı olacaq. Men qısqadan, ondan ğayrı namaznıñ emiyetinden, müimliginden ğayrı, daa özüm Bazı müim körgenim meselelerge işaret etmege tırışacam. Namaz, bu farsça bir sözdür. Namaz. Onıñ arapça esası salâttır. Salât şeklinde ifade etile. Quran-ı Kerimde de bu şekilde añıla. Amma salât sözüniñ Quran-ı Kerimde namaz manasında keçse bile, luğat olaraq manası duadır. Onıñ içün biz Quran-ı Kerimni doğru añlamaq içün Peyğamber Efendimizniñ sünnetine vazgeçilmez bir şekilde ihtiyac duyamız, acetimiz bar, ihtiyacımız bar. Eger de sünnet olmasa, Quran-ı Kerim yañlış añlaşılacağı, işte bu namaz, yani salât degen sözden bile aşkâr olaraq belli ola. Peyğamber Efendimizniñ hayatına, añlatuvlarına, hadislerine baqqanda biz namaznıñ bir kompleks bir ibadet olğanını añlaymız. Quru bir duadan ibaret olğan bir yalvaruv degil. Onıñ ayaqta turuşı bar, rukusı bar, secdesi bar, Oqunacaq Quran ayetleri bar, tekbirleri bar, selâmı bar, rekâtları bar, bar da bar. İşte, bu şekilde bir ibadet, salât sözünen qast etilgenini biz qaydan añlaymız? Sünnetten añlaymız. Namaz, eñ müim ibadetlerden bir danesidir. Ve Peyğamber Efendimizge, salâllahu aleyhi ve sellemge, peyğamberlik kelgeninden berli yapıla kelgen bir ibadettir. Yani İslamnıñ eñ başından berli emir etilgen bir ibadettir. Bazı vaqıt siz tarih kitaplarında yaki ilmihal kitaplarında Namaznıñ Miracta emir etilgenini oquy bilesiñiz. Ve yayğın olaraq bekim bu şekilde de bilinedir. Amma namaz tek Peyğamberlikniñ, meselâ, yedinci yılında qılına başladı degil ve emir etildi de degil. O, daa evvel qılına başladı. Meselâ, biz bunı Quran-ı Kerimden de añlaymız. Birinci kelgen ayetler qaysı ayetler edi? Alâq suresiniñ, doğru, beşinci, beş ayeti, ilk, İqra bismi rabbikellezî halâq ve ilâhre. Ekinci kelgen ayetler Muzemmil suresiniñ ayetleridir, Muzemmil. Yani, Örtüngen, sarılğan manasına kele. Peyğamber Efendimiz bu İqra ayetlerini alğan soñ, evge Hira qobasında, Mekkeniñ tışında bir qobada Cebrail aleyhisselâm bu ayet-i kerimelerni Peyğamber Efendimizge ketire. O, qasevetlenip, eyecanlanıp, evge çapıp kele de, apayına meni ört, dey, böyle qaltıramağa başlay, çünki kerçekten oña pek büyük bir vazife, mesüliyetli bir iş yüklengendir, peyğamberlik. O, büyük bir meleknen qarşılaşqandır, o vaqıtke qadar insan öyle bir şey olacağını ümüt etmegendir. Onıñ içün, elbette, o oña tesir etti ve o qasevetlenip, telâşlanıp, eyecanlanıp, qaltırap, terlep evge çapıp keldi ve meni ort, dedi. Ve bu vaziyette eken Allahu Teala de, devamı olğan daa başqa ayetlerni endirdi şu şekilde, Ya eyyuhel müzemmil, Ey örtüngen peyğamber, qumil-leyle illâ qalilâ, Geceniñ bir qısmını, bir parçasını tur ayaqqa. Yani vıstaivay dep aytıla. Namaz qılmaq dep biz aytamız namaz qılmaq, amma arapçada iqamus-salâ dep aytıla. Namaznı demek ki, iqame etmek. İqame demek ayaqta turmaq demektir. İqamus-salâ. Onıñ içün qumil-leyle gece tur degeni gece tur namaz içün degen mana qast etile. Nisfehu geceniñ yarısını, av inqus minhu ya da ondan daa azını namaz qılaraq ayaqta keçir. Yani geceniñ ya yarısını, ya da üçte birini, yani yarısından daa azını ayaqta namaz qılaraq keçir, ey, Peyğamber! Av zid aleyhi, ya da daa ziyadesini, vaziyetke köre, ve rattilil Qur'ana tertilâ, ve Qur'an-ı Kerimni böyle tane-tane oqu. Yani namazda oqu, namazda Quran oqula. Demek ki, geceniñ belli bir qısmını tur ve namaz qıl ve Quran oqu namazda, dep Allahu Teala Müzzemmil suresinde emir ete. Bu ekinci kelgen ayetler. Peyğamberimiz birinci ayetlerni alıp evine qaytıp kelgen soñ emen. Baqıñız, demek ki, namaz peyğamberlikniñ başlanğıcında endi emir etildi. Eñ başta saba namaz daa soñra emir etildi ve ikindi namaz, bu eki vaqıt namazlar emir etildi. Bu ayetten teheccüd namazında emir etilgenini biz añlaymız ve biz bilemiz ki, gece turıp qılınğan teheccüd namazı Peyğamber Efendimizge farz edi, bütün ümmetke de farz edi. O, birinci etapta, daa soñ onıñ farz oluşı lâğu etildi, был otmenен, ve nafile olaraq bizge qaldı, nafile namaz, dopolnitelnıy namaz olaraq qaldı. Amma Peyğamberimiz, Peyğamber Efendimizge ömürniñ soñuna qadar gece namazı, teheccüd namazı farz olaraq devam etti. Ondan da ğayrı duha, küşlük namazı, yani saba namazından soñ 45 daqqa keçken soñ o duha vaqtı dep aytıla, üle, ülege qadar, ülege qadar, yani posle rassveta ülege qadar, o küşlük vaqtı ya da duha vaqtı, arapça. O vaqıtta da namaz qılmaq peyğamberge farz edi. Demek ki, Peyğamber Efendimiz yedi namaz qıla edi. Bizler beş qılamız, bizge beş emir etildi. Amma oña yedi vaqıt namaz farz edi, peyğamber olğanı içün, vazifesi bizimkinden daa ağır olğanı içün. Er ne ise, başta saba, ikindi ve teheccüd namazları farz edi. Ondan soñ teheccüd namazı lâğu etildi ve aqşamnen yatsı namazı farz qılındı. Demek ki, Peyğamber Efendimiz Miracqa çıqqanı vaqıt, Miracqa çıqqanı vaqıt, dört vaqıt namaz endi farz edi, saba, ikindi, aqşam ve yatsı. Tek üle namazı farz degil edi. Ve Miracta üle namazı da qoşulıp, Beş vaqıt şeklinde qararlaştırıldı namazlar. Onıñ içün Miraçta namazlar farz qılındı, ondan evel farz degil edi degen söz yañlış söz. Namazlar ondan evel de farz edi, Miraçta tek beş şeklinde qararlaştırıldı. Ve ondan soñ qıyametke qadar bu şekilde devam etti. Miraçta dört rekâtlı namazlar eki rekât olaraq emir etildi. Daa soñ Peyğamber Efendimiz Miraçtan qaytıp kelgen soñ, belli bir müddet soñra o eki rekâtlı namazlar, yani üyle, ikindi ve yatsı namazları ekinci bir emirnen Allah tarafından dört rekâtqa çıqarıldı. Ve bu şekilde soñ variant qararlaştırıldı ve künümizge qadar da böyle keldi. Añlaşıldımı? Onıñ içün, namaz emir etilgen soñ, demek ki, abdest de emir etildi. Demek ki, abdest emir etildi. Abdestni emir etil, emir etken ayet Medinede endi, Medinede. Amma o ayet ten evvel de namaz qılınğanı içün abdest almağa mecbur ediler musulmanlar. Amma o emir ayetnen degil, Peyğamberimizin sünnetinen emir etilgen edi. O ayet ise abdest almaqnı ögretmek ya da başlamaq içün, başlatmaq içün degil, o ayet teyemmüm içün kelgen ayettir. Onı açıp oquñız. Amma teyemmümni añlatqanda emen abdestni de añlatıp aldı Allahu Teala o yerde. Onıñ içün teyemmüm sebebinen kelgen ayet edi o. Yoqsa namaz, meselâ, abdestni musulmanlar endi şu ayet kelgen soñ yapıp başladılar ya da şu ayetniñ kelişinen namaz içün abdest farz oldı degen añlayış yañlıştır. Tamammı? Demek ki, namaz, namaz ve abdest İslamnıñ başından başlap musulmanlarnıñ yapa kelgen ibadetleridir ve bu İslamnıñ beş şartı içinde kelime-i şehadetten soñ, yani Eşhedü en lâ ilâhe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu degen İslamnıñ kiriş qapısı olğan İslamnıñ beş şartından birinci olğan kelime-i şehadetten soñ ekinci olaraq emen yapılğan ibadet namazdır. Tamam. Adam musulman oldumı, beş vaqıt namazını qılacaq, demek ki. Namazımıznıñ tarihı bu şekildedir. Namaznen alâqalı Allahu Teala Quran-ı Kerimde bir çoq ayette bizlerge añlata, zekâtnen beraber qırqqa yaqın ayette namaz añıla, zekâtnen beraber, meselâ, ve eqamus-salâti ve atuz-zekâti, namazlarıñıznı qılıñız ve zekâtnı beriñiz şeklinde. 37 ya da 38 ayette bu şekilde keçe. Biz bundan añlaymız ki, namaznen zekât qardaş ibadetlerdir, yani yan-yana turalar. Bir danesi insannıñ bedenini, ruhunı temizliy, ekincisi ise insannıñ malını temizliy. Namaznen zekâtnıñ beñzer, oşağan tarafları budır. Namaz içün abdest alğanda bedeniñizni temizliysiñiz. Namaz qılaraq ta ruhuñıznı temizliysiñiz, çünki namazlar arası küçük günahlar afu etile. Ve esasında insan Quran oquğanda ve Allahnı añğanda ruhu tazelene, temizlene, yücele, yüksele, Allahu Tealâğa yaqlaşa. Kirli bir ruh Allahqa yaqlaşmaz, yükseltmez. Tek temiz ruh Allahqa yükselir. Onıñ içün namaz İnsannıñ yükselişidir, ruhnıñ temizlenmesi ve tazelenmesidir. Zekât ise, zekât ise malnı temizliy. Neden temizliy? Fuqareniñ aqqından temizliy. Çünki Allahu Teala bizlerni sınap baqmaq içün bazılarımıznı zengin yaki bay yaptı, bazılarımıznı fuqare yaptı. Ve bay kişilerge mal bergende, fuqareniñ aqqını de o malnıñ içinde berdi. Sınap baqa, o, zengin kişi, fuqareniñ aqqını töleycekmi, tölemeycekmi? Allah'ın emrine uyaraq. Meselâ, on aqçı berdi, ondan, ya da 40 tane berdi, qırqtan bir danesini fuqare qardaşına Allah'nıñ emrinen, kene, Allah'ın bergenini Allah'ın emrinen, berecekmi, bermeycekmi? Sınap baqa. Onıñ içün bu sınav dünyası, imtihan dünyası. Allahu Teala bizlerni em ibadetlerni emir eterek, bir çoq faydalar em insan olaraq, em cemaat olaraq bu ibadetlerniñ içine qoyğandır. Em de bizlerni sınap baqmaqtadır. Öyle ise, namazlarımıznı qılacaqmız, zengin-bay olğanlarını da, olğanlarımız da zekâtlarını tas-tamam berecek, yerine ketirecek. Men onı qazandım, tırıştım, alnımın terinen men onı elde ettim demege şiy yoq. Çünki çalışıp, alın terinen oğraşıp, beş kümüş qazanğan da bar, 50 kümüş qazanğan da bar, 5 million qazanğan da bar. Eger de alın teri. rızqın kelişiniñ aqiqiy sebebi olsa edi, o vaqıt masraf etilgen kilojoul energiyağa köre rızıq kelmek kerek edi. Amma öyle degil. Birisi on saat çalışa, beş kümüş qazana, birisi yata ya da kene de on saat çalışa, 5 million qazana. Demek ki, rızıq Allahtan, taqdir Onıñdır. Tamammı? Öyle ise, siz sebepçisiñiz. Siziñ çalışmañız, areketiñiz rızqın kelmesine sebep, amma aqiqiy sebep degil, yani menba degil, istoçnik degil, onı taqdir etken Allah. Siz tek areket etip, onıñ kelmesine sebepçi olasız. Amma onı taqdir etken Allahu Teala. Öyle ise, taqdir etken kim ise, onıñ taqdirine qulaq asmaq kerek. Allahu Teala çoqçaraq berdimi bir kimsege ve dedimi, onıñ qırqte birini bereceñ fuqare qardaşıña. 39 parçasını özüñe qaldıracañ, qırqte birini bereceñ. Aysa oña uymaq kerek. Tamammı? O saña berdi ve o saña daa başqalarına bermege de emir ete. Namaznen alâqalı biz şunı da köremiz Quran-ı Kerimde. Keliñiz bir qaç ayetni oquyıq. Müminun suresi, Müminun suresi, birinci on bir ayetini oquyıq, añlamağa tırışayıq inşallah. Estaizu billâ, Qad eflehal müminun. Allahu Teala buyura ki, Muaqqaq ki, qad eflehal müminun, müminler, mümin degeni, inanğan kişi degeni, qurtuluşqa irişkendirler. Qad eflehal müminun. Ellezine hum fi salatihim haşiun. Baqıñız, demek ki, qurtuluşqa irişmekniñ birinci sebebi nedir? İman etmek. Qad eflehal müminun. Müminler qurtuluşqa irişkendirler. Yani kelime-i şehadetni aytmaq. Çünki biz imanımıznı nasıl tasdıqlaymız ve etrafqa da körsetemiz? Kelime-i şehadette ifade etilgen aqiqatlarğa yürekten inanaraq. Allahnıñ birligine ve ve Muhammedniñ, salâllahu aleyhi ve sellem, Allahnıñ peyğamberi ve qulu olğanına. Ve sözümiznen biz onı aytmaq kerekmiz ki, başqa insanlar da bizim mümin ya da musulman olğanını bilsinler ve bizlerni qardaş olaraq qabul etsinler ve bizge o şekilde davransınlar. Onıñ içün kelime-i şehadetni aytmaq kerek. Çünki kelime-i şehadetni aytmasañ, seniñ musulman olğanıñ cemaat bilmez. Aysa, sennen selâmlaşmaz, saña qız bermez, seni cenaze qılmaz, mezarlıqqa kömmez ve ilâhre ve ilâhre. Yani musulman olaraq saña davranmaz. Añlaşıldımı? Onıñ içün bu cemaatnıñ bir parçası olmaq içün kelime-i şehadetni aytmaq kerek. Ve sen özüñ imanıñnı körsetken olasıñ bu şekilde. Ondan soñra nedir? Ellezine hum fi salatihim haşiun. O iman etken kişiler ne yapalar? Sayğı içinde namazlarını qılalar. Baqıñız, ekinci olaraq Allahu Teala emen oñı, onı añıp keçe, bu bir, ekincide olaraq bu mümin olğan, inanğan kişiniñ bir alâmeti de olaraq biz onı añlamaq kerekmiz. Yani, inanğanlar qurtulışqa irişti, inanğanlar kimler? Sayğı içinde namaz qılğanlar. Baq, Allahu Teala emen açıqlay, inanğan kişi nasıl olmaq kerek olğanını. Ondan soñ devam ete, Vellezine hum anil-lâğvi mu'ridun. Onlar anil-lâğvi mu'ridun, lâğv degeni boş söz degeni ve yahut boş iş, faydasız işler degeni. Yani boş sözden ve faydasız işlerden yüz çevirgen. Müminler, dep Allahu Teala ayta. Demek ki, boş işlerden bizler yüz çevirmek kerekmiz. Boş işlerge, boş sözlerge, faydasız işlerge çoq vaqıt masraf etmemek kerekmiz. Faydalı işlernen oğraşmağa tırışmaq kerekmiz, çünki ömür, ömür bizlerge bir sermiya ve o pek qıymetli şeydir. Ve onı yahşı işler, savaplı işler yapıp keçirmege tırışmaq kerektir. Vellezine hum lizzekâti failûn. Üçüncisi, Öyle müminlerdir ki, onlar zekâtlarını berirler, liz-zekâti failûn, baq, emen zekâtnı da namazdan soñ añıp keçti, ibadet olaraq, vellezîne hum lifurucihim hâfizûn, dörtüncisi olaraq, olar öyle müminlerdir ki, olar namuslarını qorçalarlar, lifurucihim hâfizûn, hafız degen, qorçalağan kişi degendir. Meselâ, hafız, bizler aytamız, afız kişi, o, Qurannı ezberlegen dep bilemiz. Amma esasında afız degen söz, o, qorçalağan. Meselâ, muhafaza etmek biz qırımtatar tilinde qullanamız. Bir şeyni muafaza etmek, yani qorçalamaq demektir. Afız neni qorçalay? Quran-ı Kerimni qorçalay aqlında. Tamammı? Aqlında, yani ezberledi. Unutmaqtan onı qorçalağan ola, hafız. Tamammı? Onıñ içün lifurucihim hafizun, namuslarını qorçalağan kişiler, yani zina etmegen insanlar. Em erkek içün, em qadın içün bu qullanıla. Yani tek apaylar özüniñ namusını qorçalamaq kerek degen şey yoq. İslamda emirler em qadın içün, em erkek içün birdir. Haram elâllar. Onıñ içün nasıl qadınlarğa namusını qorçalamaq kerek olsa, erkeklerge de o şekilde namusını qorçalamaq kerek. O, qadın qorçalamaq kerek de, erkekke bir parça prostitelno degen añlayış, o, o bizim añlayışımız degil, o zapadnıy añlayıştır. Tamammı? Bizde zina zinadır. Yani haramdır erkek içün de, qadın içün de. Ve erkekler namusını qorçalamasa, qadınlar da qorçalamaz. Er kişiler başta özüne tertip-nizam berecek ki, qadınlarını da soñ tertip-nizamğa çekmek içün. Er kişi özü yapmasa, qadınlarımız eç tertipli-nizamlı olurmı? Olmaz. Onıñ içün başta özümizden başlamaq kerekmiz. Ellezine hum li furucihim hafizun illa ala ezvacihim ev ma meleket eymanuhum fe innehum gayru melumin. Yani, namuslarını qorçalacaqlar, amma apay-aqay bir-birine nisbeten istisna, elbette ki, anda nikâh olğanı içün olar bir-birinen beraber olmalarında dinimiz ruhsat bere, anda problema yoq. Amma bunıñ tışına çıqmaq olmaz, dey Allahu Teala. Femen ibtağa verae zalike feulaike humul adun. Kim bunıñ tışına çıqsa, bu sıñırnıñ tışına çıqsa, nikâhsız bir işler çevirse tışarıda, feulaike humul adun, bunlar Allahnıñ çizgen sıñırnı keçken olacaqlar. Tamammı? Vellezine hum li emanatihim ve ahdihim raun. Allahu Teala devam ete, bundan soñra demek ki, müminler daa nelerni yapmaq kerekler ya da müminlik alâmeti nedir? Li emanatihim ve ahdihim raun. Raun degeni riayet etmek. Riayet etmek demek soblüdat. Neni soblüdat etken müminler? Li emanatihim, emanetlerni, ve ahdihim, ve sözlerni. Ezannı diñleyik, soñra eki söz aytıp bitirecem inşallah. Şu ayetlerni de oqup bitireyik. Demek ki, Allahu Teala müminlerni saya edi, sıfatlarını, Vellezine hum li emanatihim ve ahdihim raun. Emanetlerni, emanetlerge ve sözlerine riayet etken, dep ayta edi. Emanet, bu qorçalamaq içün bizge bir qardaşımızın qaldırğan şeyidir. Qardaşımız olmasa da, yani musulman ya da ğayrı-muslim de bir şey qaldırsa, o da emanet sayıla ve onı da qorçalap, soñ saibine qaytarıp bermek kerek. Ve sözüni tutqan, yani añlaşmanı, añlaşma şartlarını yerine ketirgen müminler dep aytıla. Demek ki, emanetlerni qaytarıp bermek ve sözüni tutmaq, bu, sözüni yerine ketirmek, bu farzdır. Bizde cemiyette bir parça bunen alâqalı problemalar bar. İnsanğa bir şey qaldırasıñ, ondan soñ sağa qaytarıp bermey. Borcqa ala, qaytarıp bermey. Bir şey añlaşasıñ, yapmay, vaqtında yapmay. Bu, haram bir şeydir. Allahu Teala açıqtan Müminun suresi sekizinci ayette musulmanlarğa bu buña riayet etmek kerek olğanlarını emir ete ve daa başqa ayetler de bar. Vellezine hum alâ salavatihim yuhafizun ve Allahu Teala doquzıncı ayette kene namazğa qaytıp kele, dey ki, alâ salavatihim yuhafizun. Olar öyle müminlerdir ki, namazlarına devam eterler, dey. Baqıñız, başta namaz ayttı ve soñunda bir daa namaznen Allahu Teala özüniñ nasiatını bizge bitirdi ve dey ki, Ulâike humul varisun, onlar varislerdir. Varis degeni naslednik degeni, mirasçıdır. Neniñ mirasçısı? Ellezine yerisunel firdevse hum fiha halidun, Firdevs cennetleriniñ mirasçısıdır. Hum fiha halidun, ebediy olaraq o cennette qalacaqtırlar, diy. Baq, namazdan başladı, namaznen bitirdi, arada aytqan zekâtnı bermek, boş şeylerden uzaq turmaq, namusnı qorçalamaq, emanet ve añlaşmalarğa uymaq meselelerini yerine ketirgen kişilerge Allahu Teala cennette ebediy qalacaqlar degen bir mukâfatnen mukâfatlandıracağına söz bere. Allahu Teala bizlerni, epimizni Firdevs cennetine lâyıq qullarından eylesin, inşallah. Bir şeyni de aytayım, emcem soradı, Teheccüd namazınıñ vaqtı ne vaqıt diye. Teheccüd namazınıñ vaqtı yatsı namazından soñ insan bir parça yatıp yuqlay, ondan soñ tura ve saba namazı vaqtı kirmeden evel o namaznı qıla, yani geceniñ soñ üçte biri. Poslednâya tret noçi, yeceni üçke bölesiz, soñ üçte biri saba namazı vaqtı kirişine qadar o teheccüd namazınıñ vaqtıdır. Tamam? Allahım.